Mae'r cwestiwn yma yn sôn am athletwr sy'n rhedeg ar hyd trac llorweddol syth yn ystod y cyfwng rhwng 0 a 8 eiliad, lle tir amser mewn eiriadau. Mae dadleoliad, felly graff dadleoliad amser sydd gyda ni fan hyn. S yw'r dadleoliad, hynny yw pa mor bell yw e o'r lle mae'n dechrau. Felly mae'n mynd o 0 i 4 eiliad. Mae fe'n cyflymu nes bod e'n cyrraedd 16 metr i ffwrdd. Wedyn, mae fe'n aros am ennyd, wel, ennyd fach. Wedyn, teithio nôl i'r man le oedd e'n cychwyn. Felly mae fe'n nôl yn y gwreiddiol i dadleoliad sydd gyda ni fan hyn. Wedyn mae'n symud heibio y man cychwyn i man lle mae'n 9 metr i ffwrdd yr ochr arall. So mae'r dadleoliad yn -9, a wedyn mae'n rhedeg nôl iddi man cychwyn e. Nawr, mae'n gofyn i ni am cyfanswm y pellter, ond wedyn mae'n gofyn am pryd mae e yn ddisymud am enaid. Felly ni angen ystyried graddiant y graff yma, a graddiant y graff yw'r cyflymder. Felly, i ddechrau, ni edrych beth sy'n digwydd i'r athletwr yma. Felly mae'n dechrau o pwynt 0 ar amser t yn haflu 0. Mae'n symud tuag at pwynt 16 metr i ffwrdd erbyn t yn haflu 4. Wedyn mae'n dod nôl tuag at i man gwreiddiol erbyn t yn haflu 6. Mi'n heibio hwnna, dwi ddim yn stopo fyna, mi'n heibio hwnna nes bod e'n cyrraedd t S yn haflu -9, felly 9 metr i ffwrdd yr ochr arall, a'r t yn haflu 7, a nôl iddi man gwreiddiol erbyn bod t yn haflu 8. Felly dyna beth sy'n digwydd i'r rhedwr yma pan ni'n edrych yna fe yn llorweddol. Ond wrth ystyried graddiant y graff dadleoliad amser, felly cyfnod mewn pellter, neu cyfnod mewn dadleoliad a cyfnod mewn amser sydd gyda ni fan hyn i gael y graddiant, a fi neu'r cyflymder yw'r rhannu'r pellter gyda'r amser, neu'r dadleoliad gyda'r amser am bob darn bach o'r graff. A gallwn ni gael y fi yn cynyddu, yr cyflymder yn cynyddu, neu'r cyflymder yn lleihau, neu'r cyflymder yn 0. Ond os gyda ni gromlin, mae rhaid chi ystyried nawr yr tangiad. A'r tangiad yw lle mae'r delta S rhan i delta T sydd gyda ni fan hyn. A fel mae delta T yn mynd yn llai, mae'r cord yn mynd yn tangiad, a mae gyda ni ds dt. A ds dt yw differiad fi i gael graddiant y tangiad yr unrhyw boet ar y gromlin. Felly, llinell syth gyda ni ar y dechrau a cromlin gyda ni ar y diwedd. Felly, nôl i'r cwestiwn, yr rhan gyntaf yn gofyn i darganfyddwch cyfanswm y pellter sydd wedi teithio, a trwy hyn darganfyddwch fianedd cyfartalog yr athletwr. Felly, y pellter mae wedi teithio, achos mae rhaid ni edrych nawr ar bob darn o'r graffin ar wahân. Felly, rhwng 0 a 4 eiliad, mae e wedi rhedeg 16 metr. Rhwng 4 a 6, mae wedi rhedeg 16 metr nôl i'r man gwreiddiol. Felly, pellter ni'n siarad am, nid y dadleoliad. Rhwng 6 a 7, mae wedi rhedeg 9 metr yn cyfeiriad arall, a rhwng 7 a 8, mae wedi rhedeg 9 metr nôl i'r man cychwynnol. Felly'r pellter, cyfanswm y pellter, yw adio'r enau gyd i fyny, a ni'n cael 50 metr. Felly mae'r angen edrych ar bob darn ar wahân yn y cwestiwn yma. Nawr, bianedd cyfartalog
y teithiwr yw swm y pellter rhannu y cyfnod amser ni'n siarad am. Felly, y buanedd cyfartalodd yw y pellter rhannu amser. Felly, cyfanswm y pellter yw 50, rhannu 8 eiliad, a ni'n cael 6.25 metr yr eiliad yw'r buanedd cyfartalog. Rhan B, ysgrifennwch yr amser pryd mae y athletwr yn eneidiad yn ddisymud. Hynny yw, mae fe yn troi i ddod nôl at i le gwreiddiol. Felly mae fe, fel mae e'n dechrau, fel mae e yn cyrraedd y pen ucha, sef 4, mae'n dod heibio yr man cychwyn, dwi ddim yn stopo fyna, ond mae fe'n cyrraedd y man pella, stopo am enaid, a wedyn nôl i'r man cychwyn. Felly y ddau man ar ôl dechrau, mae'r buanedd yn 0, mae'r cyflymder yn 0 yw pan mae t'n hafel i 4 a mae t yn hafel i 7. Rhan C, ysgrifennwch y cyflymder, y cyfwng amser lle mae'r cyflymder yr athletwr yn negatif yw rhan 1. Felly mae cyflymder yw graddiant y graff yma, a lle mae'r graddiant yn negatif yw rhwng t yn hafel i 4 a t yn hafel i 7. Mae'r graddiant yn dod lawr, gyda ni fyna. Rhan C2 yn gofyn i ni dod o hyd i'r cyfwng amser lle mae'r cyflymder yn cynyddu a'r buanedd yn lleihau. Cyflymder yw graddiant y graff, pa mor serth yw e, a cyflymder yn cynyddu pa mor serth yw e, a bod hwnna'n mynd yn fwy, a'r buanedd, sef y buanedd mae'n rhedeg yn lleihau. Felly, yr cyfeiriad a'r buanedd, y cyfeiriad yw'r cyflymder yn cynnwys y buanedd a'r buanedd yn lleihau. Nawr, wrth edrych ar y graff, mae e'n cyflymu, mae fe'n arafu, bod y cyflymder yn positif, mae'r graddiant yn positif, ond mae e'n arafu. Ond mae cyflymder yn positif, mae'r cyflymder yn negatif, a mae fe'n cyflymu. Mae'r cyflymder yn negatif. Mae'r cyflymder yn negatif o hyd, ond mae e'n arafu. Mae'r cyflymder yn negatif, ond negatif yn llai. Mae fe llai serth yma nag oedd e lam yna. Mae'r graddiant yn llai serth yma. Chwn ni siarad am y graddiant, mae'n cyrraedd 0, yr buanedd yn cyrraedd 0, a wedyn mae'n cynyddu eto. Felly mae'r cyflymder, bod yn negatif, ond mae fe'n llai negatif yma, felly mae'r graddiant yn llai negatif, felly mae'r cyflymder yn cynyddu, ond mae'r buanedd, mae'n dod at 0, yn lleihau. Felly, ni angen y cyflymder yn cynyddu, ond y buanedd, sef gwerth absolute, gwerth positif, y cyflymder, hynny yw y buanedd, y cyflymder yn meddwl am y cyfeiriad, ond mae fe yn llai negatif oedd y graddiant yma cyn bod yn arafu i 0. Felly ni angen y rhan rhwng 6 a 7 eiliad. Felly nawr ni edrych ar yr un graff nawr gyda defnyddio Geogebra i weld beth sy'n digwydd. Dyma ni'r graff oedd gyda ni gyna. Ni heb cael hafaliad y graff, ond ni wedi creu un rhwng 0 a 6 gwahanol i'r un o 6 i 8. Felly mae 2 ffwythiant gwahanol dyn ni fan hyn nawr yn dilyn y patrwm oedd dyn ni yn y cwestiwn. Rhwng 0 a 4 eiliad, mae fe'n rhedeg fel bod e'n mynd 16 metr i ffwrdd, rhedeg nôl i'r gwreiddiol, heibio'r gwreiddiol nes bod 9 metr heibio, erbyn 7 eiliad a nôl i'r gwreiddiol erbyn 8 eiliad. Felly adio, i gael y pellter, ni'n ado'r 16 a'r 16
ar 9 i gael y pellter. Ond os ydw i yn edrych ar hwn fel pellter-amser, nid ddadleoliad amser, gallai wneud yna trwy gosod hwn i gael olyn mlaen. Felly wedi wneud yna. Felly fel i fi'n symud yr A yma, ych chi'n gweld y graff, y dot ar gyfer y pellter sy'n cael ei deithio. Felly ni'n cyrraedd fyna. Ni'n cyrraedd fyna, ni wedi cyrraedd pellter 16,000 o O. Dwi'n cadw i fynd. Beth fi'n neud yw adlewyrchu beth sydd i tano. Felly ni'n cyrraedd pellter i ffwrdd o 32, felly 16 a 12. Wedyn fi'n gallu symud yr 6. A fi'n cadw fynd yn pellter. Angon. Gosod gol ymlaen ar hwn. Fi'n cadw fynd o'r 6 a fi'n cynyddu yn pellter i ffwrdd nes bod fi'n cyrraedd yma'n yna. Felly fi wedi gwneud 16 a 16 a 9. So yna 32, 41. Cadw fynd, a wedyn ni'n adlewyrchu'r darn yna, nes bod ni'n cyrraedd y 50. Felly pellter i ffwrdd nawr yw 50. Ni wedi defnyddio yr golyn yma fel bod ni yn gallu gweld y pellter yn gwmws ar bob darn o'r y rhedwr yn rhedeg. Oedd rhan B yn gofyn i ni edrych ar lle roedd y graddiant yn 0, lle oedd e'n ddisymud am unau. Felly yma ac yma oedd yr ateb. Dewch i ni cael gweld os dyw hwnna yn cytuno. Felly y darn gwyrdd yma yw'r pwynt lle mae'r graddiant. Dyma ni y graddiant yw hwn. Mae'r graddiant, y graff, yn cynyddu nes bod yn cyrraedd 0. Felly, fer oedd y thletwr i cyrraedd pen pella, oedd yr cyflymder yn cyrraedd 0. Cadw fynd. A chi'n gweld y cyflymder nes bod ni'n cyrraedd y pwynt nôl i'r pwynt gwreiddiol. Wedi'n cadw fynd i'r graff gwahanol nawr. Cadw fynd heibio fyna, a mae'n graff ni nawr yn cynyddu. Heibio'r pwynt 0, le mae'r graddiant yn 0. Graddiant y coch nawr yn 0. Hynny yw ni'n siarad am cyflymder yn 0. Cadw fynd nes bod ni'n cyrraedd pen nôl i'r lle gwreiddiol. Felly ni wedi cyrraedd nôl i'r lle gwreiddiol. Le oedd yr athletwr yn ddisymud, fel oedd yn dechrau, fer mae'n cyrraedd y pwynt 4, 4 eiliad, a fel mae'n cyrraedd y pwynt 7 eiliad. Na le oedd ar stop am unaid, yn ddisymud am unaid. Felly, hefyd chi'n gallu gweld o'r graff lle mae'r fi, sef y cyflymder, yn maximum. Felly fel oedd yn troi darn y graff yma, y ddadleoliad yn troi o fod un cyfeiriad i fod yn troi fynd y cyfeiriad arall. Fel yma mae'r cyflymder yn maximum. A wedyn chi'n gweld beth sy'n digwydd, mae fi yn negatif. Hynny yw mae'n dod i cyfeiriad arall. Mae'n dod nôl tuag at gwreiddiol am un heibor. Gwreiddiol mae'r fi nawr yn cynyddu. Mae'n dal yn negatif a mae'n cynyddu nes bod yn cyrraedd. Mae'n heibor 0. Lle mae'n troi a wedyn nôl iddi man gwreiddiol. Yr un Buanedd
sydd gyda fe fyna, yr un cyflymder. Os edrychwn ni ar graff, gen i weld nawr gallwch chi weld na, dyna graff fi, fyna, a dyna graff fi gyda ni'n y man yna. So dyna'r graff y cyflymder yn newid dyn ni fyna. Felly, ar gyfer hefyd, os newn ni cymeryd gwerthoedd absolute, gwerthoedd positif y cyflymder, chi'n gallu gweld nawr mae'r cyflymder yn cynyddu, mae'n cyrraedd maximum. Mae'r cyflymder yn dod i 0, dyna'r pwynt mae fe'n newid cyfeiriad, mae'n dod nôl, mae'n lleihau, ond chi'n gweld nawr, mae'r graddiad, ni'n siarad am y buanedd nawr, nid yr cyflymder, felly'r buanedd sydd yn i'r ochr gwyrdd yma, mae'r buanedd yn cynhyddu, mae'r buanedd yn lleihau, yn dod â ni nôl, hibio'r pwynt gwreiddiol, a wedyn ni mynd mlaen. Y buanedd yw'r gwyrdd yma. Mewn arholiad sy'n angen i chi fraslunio graff, wrth gwrs, ond falle bod chi'n gallu ystyried beth sy'n digwydd i'r buanedd yn wahanol i'r cyflymder, os byddwch chi'n creu rhywbeth fel yna. Felly, o'r ochr, o'r 6 i'r 7, oedd y cyflymder yn cynyddu, ond oedd y buanedd yn lleihau.